Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодматске элькун иворъёсын. Кам шур вамен выжез лэсьтон ужъёс чакламъя мыно. Лэсьтӥськон ужъёсын тодматскизы Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но инвестициосъя улосвыл компанилэн кенешезлэн кивалтӥсез Александр Забарский. Кызьы тодмо, Буй но Кам шур сяна, лэсьтӥськисьёслы Камбарка но Вагановка шуръёс вамен но выж лэсьтоно, туннэ кыкез вуттэмын ини. Татын лэсьтӥське юн качественно, чтоб 49 ар со ремонттэк мед ужалоз шуыса. Если тазьы ке лэсьтысалзы вань сюресъёсты, наверно, кин ветлэ машинаосын, соос тоже, наверно, шумпотысалзы, если тазьы ке лэсьтысалзы ваньзы сюресъёсты. Шугъяськонъёстэк бен ӧй лась, выж лэсьтӥське кун но нимаз ужбергатон огазе кариськыса. 30 процентэз уксё тыриське бюджетысь, 70-зэ лэсьтӥськись организация висъя. Но коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс кылдэмен, выж лэсьтӥсьёс банкысь коньдон басьтыны уг быгато ни. Югдурен тодматскемез бере Элькун тӧро Александр Соловьёв оскытӥз: шуг-секытъёс сэрттэмын-пертчемын луозы, выж чакламъя усьтӥськоз 2016-тӥ аре. Муниципал квартираосты ас ваньбуретэк гожтон эшшо одӥг арлы кузятэмын. Со сярысь катчектосэз юнматӥз Россиысь Кун Дума. Тодады вайтом, дунтэк приватизация лэсьтон дыр йылпумъяське 1-тӥ южтолэзе. Нош ӧнерчиос верамъя, ас ваньбуретэк гожтымтэ улонниос трос на. Приватизация лэсьтон дыр берлозэ кузятэмын вал валля арын. Туннэ Россиын ог 83 процентэз квартираос ас ваньбуретэ басьтэмын. Удмуртиын ваньзэ-вылзэ 90 сюрс пала улосчиосмы та ласянь эрикрадзэс уже кутӥзы ни. Но приватизаци пыр ортчымтэ юртъёс трос на. Кун Думаысь депутатъёс чакламъя, приватизациез кузятон пайдалыкен берытскоз. Коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс дыръя со трос валантэмъёсты палэнтыны юрттоз. Со сяна, улонниосыз ас ваньбуретазы басьтыны тросгес дыр сётоно алигес Россие пырем улосъёслы но, Крымлы но Севастопольлы. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерство тулыс бусы ужъёслы дасяськонъя кык толэзьем дыр ялӥз. Со гурт возёсъёс но ёросъёс куспын аспӧртэмлыко ӵошатскон луэ. Кин шаплыгес техниказэ тупатоз, ӟечлыко кидэс дасялоз, тросгес удалтытӥсь сылалъёс басьтоз. Вожвылъяськонлы йылпумъянъёс бусые потон азьын, 20-тӥ оштолэзь бере лэсьтозы. Тулыс кизьыны кидысъёсын нокыӵе шугъяськонъёс уз луэ. Вань возёсъёслэн кидыссы тырмыт. Туннэ нуналлы солэн ӟечлыкез 72 процент. Туэ секытгес луоз удалтытӥсь сылалъёс пумысен. Соослы дунъёс 50 процентлы будэмын. Кылем арын, кылсярысь, аммиачной селитра тоннаез 12 сюрс манет сылэ ке вал, али 17 сюрс манет луэмын ини. Шаермыя гектарлы быдэ 6 килограммен гинэ удобрениос басьтэмын ай, нош вавожъёслэн 40 килограмм дасямын ини. Православной христианъёс понна кӧс утён вакыт кутске, сое Быдӟым шуыса нимало. Кузьдалаезъя но тужгес бадӟымез, со сизьым арня кыстӥське но Быдӟыналэ, Пасхае йылпумъяське. Ар ӵоже ортчылӥсь ньыль визян дыръёс пӧлысь таиз кӧс утёнлэн тужгес чурытэсь куронъёсыз: сӥль, вӧй, йӧл, пыжиськемъёсты сиыны, курыт юонъёсты юыны уг яра. Черк та нуналъёсы сиыны лэзе бакча сиёнъёсты, емышъёсты, сылалтӥськемъёсты, вуын пӧзьтэм ӝукъёс гинэ. Кӧснуналэ но арнянуналэ кӧс вӧй сиыны лэземын на. Можга ёросысь Нынек гуртын интыяськем Свято-Введенской черкын выльдон-тупатон ужъёс мыно. Туннэ черклэн пушкыз выльдэмын ини, выль обросъёс басьтэмын. Праздникъёсы черкын службаос ортчыло. Со сяна, нылпиослы воскресной школа усьтэмын. Азьланьтоз Надежда Николаева. То, что сейчас видно в храме, это плод наших общих усилий, стараний. Чебер, югыт но ӝужыт вӧлдэт, яркыт пиштӥсь тылъёс, выль обросъёс. Нынек черкогуртысь Свято-Введенской черк выльдон-тупатон ужъёс бере эшшо но чеберскиз. Пуктэмын вал со 1907-тӥ арын. Совето Союз вакытэ война азьын ик сое куашкатӥзы. Собере тросаз гуртъёсын кадь ик отын кидыс возизы. Бӧрысь культура юртэз татчы поттӥзы. Черк борды 2008-тӥ арын гинэ рос-прос басьтӥськизы. Калленэн-калленэн выльдӥзы. Табере черк котькуд нунал ужа. Асьсэлэн настоятельзы но вань. Пӧсьтолэзьысен службаосты отец Валерий нуэ. Храм на сегодняшний день действует. На постоянной регулярной основе совершаются православные богослужения. При храме действует церковно-приходская воскресная детская школа. В храме совершаются венчания, соборования. В храме совершаются молебны, панихиды, заупокойные литии. То есть храм, ещё раз повторюсь, живёт полнокровной, полноценной церковно-богослужебной жизни. Туэ черкын нылпиослы воскресной школа усьтӥзы. Нимысьтыз кабинетсы ӧвӧл на, но инты дасямын ини. Отец Валерий верамъя, класс сиськонни интые лэсьтозы. Пушказ югыт, интыез но трос. Шораз ик бадӟым ӝӧк, пиналъёслы пуконъёс пуктозы, гожъяськыны доска ошозы. Отец Валерийлэсь малпанзэ школаын но кылӥзы. Пиналъёслэн нимысьтыз уроксы вань. Отын дунневыл осконъёсты дышето, черкен тодмато, улонын астэ шонер возьыны дышето. Туала арын нылпиосты туж шуг ини возьыны, соослы поведение ласянь но, дышетӥсьёс но ӵемгес кылӥсько дышетӥсьёслэсь, мар карыны ум тодӥське шуыса урокын но, переменаын асьсэзэ туж алама возё шуыса. Вот со ласянь черк, воскресной школа туж кулэ дыр, со туж бадӟым юрттэт луоз дышетӥсьёслы, анай-атайёслы. Черке гуртоос зэмзэ но кыстӥсько. Службаосы 30 пала адямиос ветло, праздникъёсы 100 пала люкасько. Адямиос туж умой ветло, и пиналъёс но ветло, и пересьёс но ветло, и вот, например, обрядъёсыз но ини ортчыто татын, и, например, и крещение. Али дышетӥсьёслэн но, отец Валерийлэн но валтӥсь малпанзы — черке пиналъёсты кыскыны но выльдон-тупатон ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны. Лэсьтымтэ кыле на чукиндырон инты. Татысь борддоръёссэ буяно, выль чан пуктоно. Али отец Валерий юрттӥсьёсты утча но оске, малпанзы матысь дыре одно ик быдэсмоз. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Мынам Удмуртие» радиоын Бадӟым Вормонлы сӥзьыса конкурс азьланьтӥське. 5-тӥ оштолэзе Удмурт йӧскалык театрын Вормонлы сӥзем тужгес но тунсыко выль кырӟанъёсты быръёзы. Война сярысь кырӟанъёссы люкаськизы Пичи Пурга ёросысь Пуро гуртын улӥсьёслэн но. Соосын тодматскиз Вероника Ваулина. Тау тӥледлы бадӟым, ожысь ветеранъёс. Тӥ тэк ай луысал улон таӵе шулдыр. Солдатъёслы сӥзем кырӟанэз быдэстэ Пуро клублэн кивалтӥсез Юрий Волков. Кылъёссэ но крезьгурсэ но ачиз гожтӥз. Быдӟым ожлы сӥзем куинь кырӟанэз люкаськиз ини, но таиз тужгес но кельше, шуэ Юрий. Ветеранъёс ӧжыт но ӧжыт кылё вал. Ну, кылизы ини, туж ӧжыт кылемын ини. Вот, соослы ваньмызлы тау шуэм потэ. Кудӥз кылса но ӧз вуттэ ни. Ну, кудӥз вань на, хоть соос мед кылозы. Куинь ар ожтыл пыртӥ ортчиз, ортчиз. Мукетыз крезьгурчи Николай Еговкин. Та кырӟанэныз кылзӥсьёсты синвуатӥз ик. Кырӟанзэ сюлэм пыр поттӥз. Песятаез сярысь гожтэмын. Песятае вуиз 44-е, туж секыт, хоть кытӥз ранить каремын вал со, пельпумыз но, суйыз но, пал синмын бертӥз. И, кызьы шуод, сюлэм дораз лёкъяз со, осколокен даже со бертӥз. Эшшо одӥг крезьгурчи но кылбурчи Ольга Пикулева. Кырӟанлэн пуштросэз улонысь, син азьын вордӥськиз. Милям атайёсмылэн мерттэм кызьпузы, кызьпуоссы, памятник отын ик, и отын сквер, котыртэмын сиренен. Мынам отын кызьпуоссы, милям укно вадьсамы ик. Вот бы та сярысь но кыӵе ке кырӟан гожтыны шуса озьы малпаськи но, ну, сразу ӧй гожты но, кызьы ке ӵуказяз сыӵе пӧрмиз. Пуро гурт зэм но узыр гожъяськисьёсын. Войналы сӥзем кырӟанъёс ӧжыт луэмен, соос узырмыто крезьгур дуннеез. Кырӟанъёссэс гожтэмзы бере, сое «Мынам Удмуртие» радиоын но кылзыны луоз. Нош 5-тӥ оштолэзе Удмурт йӧскалык театрысь адӟыны. Отын Быдӟым Вормонлы сӥзем концерт-ӵошатскон ортчоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.